Da sam ptica, pa da imam krila, aman da sam ptica, pa da imam krila, mome dragu duštekam zapiva, ma mome dragom duštekam zapiva. Jedan, dva, opsasa, jeste li za jednu pesmicu? Znam da jeste. Pijem pivo i pušim cigaru, joj pijem pivo i pušim cigaru, jedna mi je plava na radaru, jedna mi je plava na radaru. Devojka mi lepa je ko diva, joj devojka mi lepa je ko diva, mnogo para na mene trošila, ama mnogo para meni je donila. Da ponovimo. Devojka mi lepa je ko vila, ma devojka mi lepa je ko vila, puno para na meni trošila, ma mnogo para na meni trošila. Došla mi je ideja u glavu, jao došla mi je ideja u glavu, kako ja da zaradim paru, ma mogu ja da zaradim paru. Ćemo da stanemo, ćemo da nastavimo. Još sam momak, može mi se bona, još sam momak, može mi se bona, sve teže ja dižem svog pitona, ama nikako ja ne dižem svog pitona. Jedan, dva, opsasa, ajmo, dobro večer, dobri ljudi, dobre volje. Vi koji verujete u zakon, koji verujete u zdravstvo, koji verujete u sve ostalo, ovim ostalim što se ovdje priključuju, što pišu neke komentare, da odgovorimo, no koment, pogrešili ste adresu. Uglavnom, da vam se pohvalim, sinoć sam bila u Bolonji, otišla sam u restoran, mislila sam da će dragi da me časti nekom lijepom večerom, kad ono, dođavola, doneše rakove na sto. Jao, ljudi moji, onolikog raka u životu nisam vidjela. Sav crven, crveni se. Otvorene mu oči, on gleda mene, ja gledam u njega. On na tanjiru, ja na stolci. Kaže, mene ovaj moj, kaže, uzmi bolan, kaže, jedi. Pa kako da jedem, jevo, to ono tvrdo, mislim, treba to otvoriti, ali on spreman na sve, ne? On uzme onu viljuškicu što mu daje, onaj nožić, raspolovi ga napola, poče da jede. Pršti ono belo meso svuda, ljudi moji ukusa, a ja nikako da počnem. Ma nikad, ne mogu da jedem, ono. Ne mogu da jedem, pa jebote, znam ja s njega iskuvali, mislim. Znam ja da jesti rakove košta mnogo, ne, ali kako da ja sad uzmem onu viljuškicu sa dva ona uboda i da otvorim onog raka i da ga pojedem, a njemu oči otvorene, fiksira me pravo u oči, ja se mislim u sebi Zoro, šta si ti Bogu kriva, ma neću ja nikakav luksus bolan, pa daj što me nisi odveo kući da napraviš špagete, pa što me nisi odveo kući da napraviš bilo šta bolan, mogli smo praviti palačinke, mogla sam da ti obrćem palačinak, ono da ga dignem u vis pa da ti ode do plafona pa se spusti, ti mi kaži odlična si duša, ja te pomazim, ti pomaziš mene, ma jok on hoće u restoran, hoće u restoran. I ja, ljudi moji, nikako ja da taknem onog raka. U jedno vrijeme on već došao do polovine, kaže on šta ti je, jedi, pa rekao ja ne mogu, mislim gleda me, kako da jedem. Joj, kaže, ti si baš za ništa. A jebi ga, jesam ja za ništa, ali ne mogu, bre, da otvorim nikako, mislim, ja sam mnogo gadljiva, nema šanse. Te ga on obrnu, povuče ga na svoju stranu, otvori i secka ono, aj sad progutaj, prvi zalogaj je najteži, mislim. Ja kad sam progutala prvi zalogaj, men su sve u očima, u mislima mi one oči od raka, kako su me gledale, pa kako onako jadnik leži na onom tanjiru, pa kako su ga lepo spremila, ali džaba ti sve to. Kad je počeo drugi zalogaj, znate ono sve lakše. To vam isto kad upoznate prvi put momka, ne, ono vas je strah, vi ne znate, joj, pa kako ću, joj ovo, joj ono. Drugi put sve ide ono klizavo, polagano, lepo, uglavnom večeramo mi, kaže on, mene hoćemo u bioskop, ma jok. Ne može, sad vodim ja večeru, čuj, sad noć vodim ja, kakav crni bioskop. Stani u bar, bolan, kupi mi kapućino, ajde da ga popijemo u kolima, to je za mene romantika, hoću da vidim zvezde, ne, hoću da vidim
Da vidim tamnu noć, hoću da osjetim vetar na koži, jebote, hoću da me ujede krpelj, ne znam, hoću da me ujede skakavac da skoči na mene, otvori bolan ta vrata od kola, kakva kuća, kakvi hoteli, kakav restoran, ovo je za mene romantika, nikako da nađemo ono mesto idealno da se zaustavimo, ne, gdje praktički nema nikoga, gdje nisi u opasnosti, znate, teško je to naći. Taman smo se mi raspoložili kad farovi od automobila idu. Joj, ljudi, moji policija, dokumenti, dobro veče. Znaju oni šta mi radimo u kolima, gledaju nas, smeškaju se, oni smeškamo se mi. Nekako mi izvadimo dokumenta, aj to je, mislim, to je protokol, ne, moraš ti sad poštovati zakon, tražiš ti dokumente, moraš da im daš. Šta radite ovdje, a smeškaj se, pa šta da ti kažem, čoveče, šta radi. Ako hoću da te lažem, mogu ti reći, došla sam da gledam zvezde, a već znaš šta radim, jebote. Pokušavamo, rekao, da vodimo ljubav. Pitao mene, kaže, dekaš da je voditi, smeška se. Aj, kaže, ništa nije strašno, ali ipak ne smete se parkirati zbog vaše sigurnosti i zbog ostalog, ne, a praktički tu blizu šume, mislim, zabranjeno je na javnom mjestu. Te se mi nekako stavimo one hrpe na sebe, ne? Odemo do kuće, se odvučemo, otvorim ja ona vrata, osvaće sobe, sebi nekako tužno, upalim ja koju svijeću da bude malo više romantike, otvorim prozor, ma nikako da se skoncentrišem ja na romantiku, meni u mislima rak što sam jela, meni u mislima ono divno mesto što smo našli blizu neke šumice, meni u mislima i što su me zaustavili, što sam ispala ono budala jebote, pa ko se parkira, imaš kuću, imaš stan, ideš, joke, ja hoću neku crnu romantiku za mene. Nikako da mi se upali, kako se kaže, ono crveno svetlo u glavi, nikako da se piše go, kreni, nikako, ja ukočena, a on, mislim, sav umiljat, te me mazite, me pazite, mi priča neke lijepe reči. Jedno vrijeme se okrenem, kažem, slušaj, rekao, ajmo na terasu, kaže, sti normalno, kak i na terasu, pa komšije s tama, čoveče, ili na terasu, ili ja neću u krevet. I tako se završi noć. Otišli mi na terasu, uglavnom, mislim, to traje koliko traje kod nas stariji osoba, vi to znate, mislim, nismo mi u najboljim godinama, pa da malo se ono, i uškrineš, malo tu hvati išijas, malo kažeš nešto, malo dakneš i završi se ta noć. Danas sam se probudila u 1 sat, on mene čeka sa kafom, ja ustanem, sednem u kuhinji, ćao ljubavi, ćao dušo, sedimo, pijemo kafu, gledamo se, sramota njega, sramota mene, kažu meni, šta misliš te, kaže onom sinu što se desilo, rekao, pa ništa, jebi ga, ništa. Hoće ti još pas na pamet, ideš šuma, a kako neće, čuj, kako neće, kaže, je sigurno, rekao, jesam, kaže, ajmo po danu, patent, ajmo po danu, ba. Otišli mi danas na jezero, toplo vrijeme, otvorili prozore od kola, otvorili vrata isto, razbaškarili se ljudi mojima, nema pršti erotika kako nas, u meni se svi neki stršljenovi probudili, ja se opustila totalno kad ono nađavola, ljudi idu tam da se kupaju, prave roštilje, onaj dim od roštilja upada u kola, oni tamo vire iza žbuna, rekao, slušaj dušo moja, mislim, zar nije vrijeme da mi prekinemo sa ovim inicijativama, ne, sa ovim našim nekim paljenjem gore dole, ajmo bolan lijepo kući, lećemo u krevet, ko što narod radi normalno, da se i mi isto smirimo. Krajnje je vrijeme, mislim, star si ti, stara sam ja, nema više one romantike, ljudi, nema više romantike. Ma neka se to bolan radilo napolju. U kukuruzu, najšta lepše, kaže, begaju kukuruz, zamislite u pšencu, pobegnu pa izvaljaju celu pšenicu, no miris pšenice te opiju te komarci, sve ti je lijepo, ne osjećaš ujed komarca, osjetiš tek kad se romantika završi, onda počneš da se češeš svuda jebote i po čelu ti ostanu oni ujedi od komaraca, ali dok traje ona romantika vi ne osjećate nikad, nekad je narod znao da uživa. Nekad nisu išli u hotele, nekad nisu išli u stanove, nekad nije bilo sve zatvoreno. Gde ćemo? Ajmo tamo u kukuruz jebote.
Ajmo, uzgred se ubere i koji pečenjak, krene se kući, pa ono zdravi, srećni, veseli, zadovoljni, posle toga se jedu oni pečenjaci, ili se baciš u pšenicu, pa se ljulja ona pšenica, ti se ljuljaš, pa ti nije problem da skokneš, da se okreneš sa strane na stranu, ne, nije ti problem basti se na kuk, levi, desni, ništa ti nije problem bilo kad imaš 20 godina. Sad ti je sve živo, taman, kažeš, hoću jedno večer da promijenim, hoću da izađem, ne hoću da se provedem, hoću da budem divlja jedno večer, kao mačka, ne, ispadneš budala, zaustavite policija, mogla sam da platim i kaznu, do duše bili su ljubazni, nismo platili kaznu, ali nemaš više vremena, sve tako nešto tužno, tamno oko nas, jebote. Pa ja upalim onu mirišljavu sveću u sobi, ne, da poboljša malo situaciju, jebote. On meni kaže, pazi dušo da se nešto ne zapali i prođete sva živa romantika. Znači, dan je meni prošao odlično, ajde da kažemo, jebi ga odlično, bilo je ono mučenja, ajde u šumu, ajde na jezera, koji đavo i pada njom posle podne, kaže, ajmo na jezero. Uglavnom, dan mi je prošao lijepo, sad sam lepo stigla kući, uživam u ovoj tišini, sutra novi dan, novi život, ne, ima posla dosta, ali ja sve nešto, koliko je meni žao onog raka. Ja ne znam da li mi je sad trenutno više žao onog raka što me gledaju iz onog tanjira ili mi je žalije što više ne mogu da se bacim ja isto na kuku, neku pšencu, neki kukuruz, da ja opet budem romantična, jebo što je život postao ovako tužan kod nas žena, obučemo štiklu, izađemo u restoran, našminkamo se, nafrankamo se, ne, joj kako je nekad bilo lepo, joj kako je nekad bilo lepo, ali eto, moramo se zadovoljiti s ovim životom. 11 minuta i 37, ja vam želim ugodno večer. Ugodno večer, sanjajte lepe snove, ignorišite ružne komentare. Ima ko će da misli o tužbi, tu je advokat, tu su sudije. Nismo mi niko i ništa da mi pričamo o tužbama, nego pričat će oni koji imaju inteligencije, koji su školovani da o tome pričaju, a ne mi. Mislim, možemo samo da stavljamo neke hipoteze. Ne, on, sudija služi, donese presudu, advokat, da te brani i sve ostalo, znači nek ide po redu. Ja vam želim ugodno večer, ako imate blizu neku šumicu, probajte, jebi ga, ovo nema šanse. Skoro pa da se vratim ja isto u rodno mesto gde ima, brate, pšenica, ovo sve živo su uništili. Ne, u Italiji nema da se baciš. I ako se baciš, možda udariš u neki kamen. Uglavnom, ugodno večer, ljubim vas puno, nadam se da vam je moja sevdalinka dobro došla, uživajte u njoj, osmeh na lice i samo naprijed.